kui hakkab midagi looma, siis ta ise enesest kasvab. Ta alustas oma loome teed 60-ndate lõpus. Ta on väga mitmepalgiline kunstnik. Ta on tegelenud paralleelselt maalikunstiga, monumentaalkunstiga, filmikunstiga. Kaarel on geniaalne marginaal. Ta lihtsalt mängib oma maailmas ja teeb asju, mis on mingitest trendidest sõltumatud ka samas, mis on väga veider, nagu väga täpselt sobituvad sellest ajastusse. Tagasi vaadates tundub ta selline, kes astub nagu kõrvale sellest oma ajast. Kurisma isikul ja tema töödel on omane selline fluidum, et nad levitavad mingisugust energiat, mis tekitab psühedeelse kogemuse, just kui sa oleksid reaalsuse suhtes metatasandil. Et sellest tuli osaliselt ka see nimi metaboor.